السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ki aranızda peygamberlik devam edecek. Allah dilediği müddetçe bundan sonra aranızda minhacın nebuva üzerinde hilafet devam edecektir. Yani peygamberin yolunu izleyen hilafet sürecektir. O halifelerin kişisel menfaatleri olmayacaktır. O hilafet peygamberin işinin devamını sağlayacaktır. Ancak daha sonra o hilafet yani Raşid hilafet yani hilafet-i Raşide sona erecektir ve bu nimet sizden alınacaktır, geri alınacaktır. Bundan sonra krallık kurulacaktır ve insanlar bundan dolayı sıkılacaktır. Bundan sonra daha da zalim padişahlar gelecektir ve bu olduktan sonra Allah'ın rahmeti coşacaktır ve tekrar minhacı nebüvvet üzerinde olan yani peygamberin yolunu izleyen hilafeti kurulacaktır. Biz biliyoruz ki İslam tarihinde farklı devirlerde farklı Müslüman krallar kendilerini halife dediler. Onları biz halife makamındayız dediler. Ancak Müslümanların çoğu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra sadece 4 halifeyi Hulefai Raşidin olarak kabul etti. Ve onların devrini hilafet-i Raşide devri olarak kabul edildi. Yani hak üzerinde, doğru yol üzerinde olan halifeler. Hidayet üzerinde olan devir olarak kabul edildi. Onlar nizamlarını ve sistemlerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gördüğü gibi devam ettirdiler. Kur'an-ı Kerim'in öğretisine göre nizamlarını kurdular. Ailevi krallıkları değildi. Tersine müminlerin cemaatin eliyle
müminin cemaatin eliyle Allahu Teala onlara hilafet elbisesini giydirmişti. Ancak onlar haricindeki halifeler, halife olma iddiasında olanlar ailevi krallıklarını kurdular ve tam manasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu verdiği gaybi haber tam manasıyla gerçekleşti. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu verdiği iki haber tam manasıyla gerçekleştiği gibi onun verdiği üçüncü haber de mutlaka gerçekleşecekti. Yani dünyaya düşkün Müslümanlar ve kötüleşmiş ve kötü durumda olan Müslümanların durumunu gören Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ebediyete kadar peygamber olarak gönderen Allah'ın merhameti tekrar coşacaktı ve minhacın nebuva üzerinde olan hilafet tekrar sağlanacaktı ve Allah Teala bunu sağladı. Tekrar o haber gerçekleşti ve biz Ahmediler buna şahidiz ki Allah Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e verdiği vaadini gerçekleştirdi. Onun rahmeti coşadı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü gerçekleşti ve vaadilen Mesih Aleyhisselam'ın eliyle tekrar bu hilafet kuruldu. Allah ona bir taraftan ümmeti peygamber olma makamını verdi ve diğer taraftan ona Hatimul Hulfa dedi. Yani şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hilafet silsilesi, hilafet zinciri onun bu sadık kölesi Hatimul Hulfa olan vaadilen Mesih'in eliyle devam edecekti. İşte biz çok şanslıyız ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu müjdelerden biz payımızı düşeni aldık. O hilafetle ilgili bize hilafet ila minhacın nebuva ile ilgili yani peygamber yolunda olan hilafeti ile ilgili bize müjde vermişti. Cuma suresinin ayeti ve ahirine minhum lamma yahlaku bihim indinde bunu açıklarken daha sonra gelecek olan ahirin olanları öncekileri birleştirmişti ve biz onlardanız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevdiği bu imanla ilgili demişti ki o imanı yeniden ülker yıldızından yere indirecektir. Allah bize onun cemaatine katılmaya nasip eyledi. Allah-u Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaad edilen Mesih ve Mehdi'ye benim selamımı iletin demişti ve bize Allah-u Teala bizi o selamı iletenlerden kıldı. Sonra Allah-u Teala hilafete inanan Ahmediler mubayin yani hilafete inanan Ahmedilere Allah-u Teala başka bir lütuf eyledi ve onlar hilafeti bağlı kalanlardan oldular. İşte Allah'ın bu lütufları her Ahmedi'den bir şeyler beklemektedir. Ve buna göre biz Allah'a teşekkür ederek kendi içlerimizi değiştirmeliyiz. Kendi durumlarımıza bir inkılap gerçekleştirmeliyiz. Bu olunca biz ancak bunu yapınca biyetin hakkını ödeyenlerden olacağız. Vaadilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam imanı ülker yıldızdan yeryüzüne geri indirecekti.
ve o bununla kendisine iman edenlerin kalplerini dolduracaktı. Ve her Ahmedi kesinlikle buna şahittir ki o yani vaad-ı Mesih Aleyhisselam bu işi hakkıyla yaptı. Ancak bu imanın yeniden yerleştirmesi onun hayatına kadar sınırlı değildi veya birkaç seneyle sınırlı değildi. Tersine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hilafet ila minhac-ı nübüvve ile ilgili haber verdikten sonra sustu. Bu demektir ki bu iman kıyamete kadar bu imanın şanıyla ve şevkat ile iman yere indirilecekti. İşte her kim kendisine vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine dahil ettiyse o bu imanı kalbine yerleştirmekten sorumludur. Onlara farz olan şudur ki onlar vaad-ı Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra devam eden hilafet nizamına sımsıkı sarılarak bu mesajı bütün dünyaya yaysınlar ve tevhidi dünyaya yerleştirsinler. Bu görev için Allahu Teala bizim Efendimiz ve mutaamız Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bu iş için gönderdi. Ve bu iş için onun sadık kölesi olan vefalı kölesi olan vaad edilen Mesih'i gönderdi. Ve işte bu işin devamı için ve bu işin gerçekleşmesi için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hilafet müjdesini vermişti. Ve işte bu görevin yapılması için ve bu işin gerçekleşmesi için vaad-ı Mesih Aleyhisselam cemaatine müjdeledi ve dedi ki öteden beri sünnetullah, Allah'ın sünneti şudur ki Allah iki kudreti gösterir ki bunun neticesinde muhaliflerin iki yalana dayalı mutluluklarını yalana çıkarsın ve şimdi Allah Teala'nın bu iki sünnetinin terk etmesi mümkün değildir. Bundan dolayı ikinci kudreti görmeniz gereklidir çünkü onun gelmesi sizin için çok hayırlı olacaktır ve onun silsilesi kıyamete kadar devam edecektir. Yani ard arda halifeler gelecektir, kıyamete kadar hilafeti sürecektir ve halifeler gelecektir. İşte Allah-u Teala imanı ve tevhidi yeryüzünde yerleştirmek için vaad-ı Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bu ikinci kudretini gösterdi. Yani hilafet nizamını sağladı. Ve Allah Teala istemiyor ki din muhalifleri mutluluğa ersinler ve dinin dünyadan yok olmasını isteyenlere Allah Teala mutluluk göstermek istemiyor. Ve şeytanın her tarafa kul gezmesini Allah Teala istemiyor. Allah Teala onların mutluluklarını ayaklar altında ezecektir. Bundan dolayı bu imanı vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra hilafet nizamı dünyada sürdürecektir ve buna biat edenlerin yardımcı olmaları gerekir. Kim bu nizama bağlı olma iddiasındaysa Allah Teala onlara bunu vazife kılmıştır. Onları bu imanın kalıcı olması için biat sözünü gözünde bulundurarak hilafet nizamına desteklemek için kesin söz vereceklerdir ve azimlerini
azimleriyle hem kendi imanlarını hem başkalarının imanlarını korumaya çalışacaklardır. Biz hepimiz biliyoruz ki, çok iyi biliyoruz ki ikinci kudret, yani ikinci kudret hilafet nizamıdır. İşte bundan dolayı hilafet nizamının dinin gelişmesi ve ilerlemesi ve yayılmasıyla çok ilgisi vardır. Ve bu hilafet nizam İslam şeriatının büyük bir parçasıdır. Hilafet olmaksızın din yayılmaz. Bu mümkün değildir. Cemaatin birliği hilafet olmaksızın sağlanamaz. Ve Allah'ın lütfu ile aramızdan her biri, hilafete bağlı olan her biri buna şahittir. Bunu çok iyi bilmektedir. Onlar bilirler ki hilafetin devam edilmesi imanın bir parçasıdır. İşte bu gerçeği birinci halife hazretleri vefat ettiği zaman hilafeti red edenlerin sözlerini red ederek hilafete bağlı kalmak isteyenler de bu gerçeği biliyorlardı. Onlar biliyorlardı ki hilafet nizamı olmasa içimizden iman kalmaz. Bu Allah'ın büyük lütfudur ki Allah onların fedakarlıkları yüzünden ve onların imanların sağlamlığından dolayı bugün çoğumuz o büyüklerimizin nesillerinden olanlar hilafet nizamının feyzinden feyzlanmaktadırlar. Bu konuyla ilgili en çok çaba gösteren ve fedakarlıkta bulunan Vadl Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci halifesiydi. Ona çok suçlamalarda bulundular, büyük suçlamalarda bulundular. Ancak onun kalbin durumu, onun iç durumu hilafet nizamını korumak için onun kalbin içinde neler vardı? Ben onu size onun kendi kelimeleriyle önünüze koyacağım, size sunacağım ve fitnelerden korunmamız için tarihi de bilmemiz lazım. Böylelikle hem imanımız sağlamlaşır hem imanımız sağlamlaşır hem de fitnelerden korunuruz. O şöyle der, ikinci halife hazretleri şöyle der. Birinci halife hazretlerinin vefat ettiği yerinde, yani onun evinde ve yani onun evinin odasında ben Mevli Muhammed Ali Bey'e dedim ki hilafetle ilgili hiçbir tartışma olmaması lazım. Düşüncelerini halife seçecek olan kişi cemaatin menfaatine göre hareket eden kişi ve İslam'ın ilerlemesini sağlamak için çabalayan kişi olmalı. Düşünceleriniz buraya kadar sınırlı olmalı. O şöyle der. Ben ona dedim ki kişiselliğe gelince ben duygularını senin için feda edebilirim. Ancak prensip söz konusu olunca ben mecburum. Çünkü usulü terk ettiğin ve usul ve prensibin terk edilmesi hiçbir şekilde caiz değildir. Bizim ve sizin aranızdaki fark budur. Biz hilafeti dini bir mesele olarak, dinin bir gereği olarak görmektedir ve bunu gereği olarak görmektedir. Ama sizler hilafetin vücudunu nacaiz diyemezsiniz. Çünkü sizler daha demin bir halifenin biyetinden azat oldunuz. Yani birinci halifenin vefatı ile siz artık onun biyetinden değilsiniz. Yani o artık böyle bu azat oldunuz. Ona biyet etmişsiniz. Ve şimdi o vefat edince diyorsunuz ki bize hilafet lazım değildir.
O ona şöyle dedi: 6 sene kadar siz bir halifenin biyetinde kaldınız. Şimdi 6 sene kadar bir caiz olan bir şey ileride de haram olamaz. Sizin ve bizim aramızdaki fark budur. Siz eğer demin dediklerinizi terk ederseniz sizi en fazla siz 6 sene kadar hep yaptığınız şey yapmak zorunda kalırsınız. Ama eğer biz kendi usulümüzü, prensibimizi terk edersek o zaman biz inancımızı tersi olan ve bir şey terk etmek zorunda kalacağız. İnsaf gereği sizin bugüne kadar izlediğiniz tutumu devam etmeniz gerekir ve bizim inancımıza ters davranmayı bizi zorlamayın. Kaldı ki halife kim olacak? Sen hangi kişiye el koyarsan biz ona halife olarak kabul ederiz. Hazır diyor ki Allah'ın lütfuyla cemaatin çoğu hilafetin nizamını istiyordu. Mesih-i Muhammed Aleyhisselam'ın açık şeyler, açık buyrukları cemaatin gözünün önündeydi. İçeride devam eden toplantı uzun sürünce dışarıda duran halkı kapılar vurmaya başladı ve dedi ki bir an evvel karar verin ve bizden biyet alın. Biz biyet etmek istiyoruz. İkinci Halife Hazretleri buyuruyor ki Mevli Muhammed Ali Bey'e dedim, ben sizin düşüncelerinizi sizin düşünceleri ve sorunlarını ben çözdüm. Onun için siz artık halife olsun olmasın değil. Böyle bir soru aklınıza gelmemeli. Halife kim olmalı? Bunun üzerine düşünmelisiniz. Bunun üzerine Mevli Bey dedi ki, Mevli Muhammed Ali Bey dedi ki ben biliyorum. Sen kimin halife seçileceğini biliyorsun. Bunun üzerine Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh dedi ki ben ona dedim ki ben kimin seçileceğini bilmiyorum, kimin halife olacağını. Ve ikinci halife Hazretleri ona dedi ki bak ben senin seçtiğin kişiye biyet ederim. Ben senin seçtiğin biyet edince hilafeti destekleyen, hilafet nizamını destekleyen çünkü beni destekliyorlar. Onun için onlar hepsi ona kendinden biyet edecekler ve onların muhalefet etmezler. Ama Mevli Muhammed Ali hiç bunu kabul etmedi. İkinci halife Hazretleri dedi ki ben ona dedim ki benimle ilgili sizin suizanlarınızla ilgili ben ne diyeyim, ben kalbimizi açıp sizi nasıl gösterebilirim, ben hangi fedakarlık yapabiliyorsan yapmaya hazırım. Az bir zaman sonra veya birkaç dakika sonra buna dışarı çıktıklarında Mevli Muhammed Hasan İmrohi Bey Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Muhammed Bey'in ismini takdim etti ve cemaat ona biyet almak için mecbur etti. İkinci halife dedi ki ben biyet kelimelerini dahi bilmiyorum, nasıl biyet alacağım. Bunun üzerine Mevli Server Şah Sahib radıyallahu teala anhu dedi ki ben ezberden o kelimeler biliyorum, ben söylerim, ardından huzur siz tekrarlayın. İşte Allahu Teala bu fitne ve fesat çıkaranları başarısız kıldı. Çünkü o Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği müjdelerini, onun ağzından çıkan sözlerini gerçekleştirmek istiyordu. Ve o bu hilafeti
Vadil Mesih Aleyhisselam'ın birinci halifesinden sonra tekrar Allah-u Teala hilafet nizamını kurdu, sağladı. İşte bu hilafetten uzaklaşanlar, onlar hem zengin idiler, tecrübe sahibi idiler, ilim sahibi idiler, iyi intizam bilenlerdi. Encümen Ahmediye'nin hazineleri de ellerindeydi. Ama Allah Teala onlar hepsini başarısız kıldı. Mevli Muhammed Ali Bey ikinci halife seçilince Kadiyan'ı terk etti. Ve onlar bu gayr mubayinler, yani biyet etmeyenler, onları hilafet başarısız kılmak için Kadiyan terk ettikten sonra da çabalarını sürdürdüler. Ama Allah-u Teala onları başarısız kıldı. Çünkü Allah'ın planı hilafeti başarılı kılmaktı. Onları Kadiyan'ı terk etmek üzereyken bütün hazine yanlarına götürdüler ve Talimul İslam College'in binasını görünce dediler ki 10 sene geçmeden bu binaları Hindu Aryalar ve Hristiyanların eline geçecektir. Ama bakın Allah ne kadar büyük şan ile sözlerini gerçekleştiriyor ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini nasıl gerçekleştiriyor ve Vadil Mesih'e verdiği müjdelerin gerçekleşmesini sağlıyor. Her gün yeni bir şan ile, yeni bir yücelikle bunları onları gerçekleştirmektedir. Onlar 10 sene içinde ve 10 sene geçmeden Hindu Aryalar ve Hristiyanlar bu binalar alacaklar diyorlardı. İşte sadece o 10 sene geçmedi. Hem o 10 seneden sonra onlarca sene geçti. Bugün 1100 sene geçti bu olay üzerinden. Ancak çok zor durumlara rağmen Kadiyan hep gelişti. Pakistan'ın kuruluşuyla ilgili cemaatten dolayı cemaat oradan çıkmak zorunda kaldı. Birkaç derviş oradan kalmıştı. Onlar birkaç yüz kişiydi. Çok zor durumlar geçirdi Kadiyan ama onlar bir okuldan bahsediyorlardı. Allah-u Teala orada büyük binaların inşa ettirdi. Tebliğ işleri çok yayıldı. Bu sadece Kadiyan'la ilgili değil bu. Dünyanın birçok ülkesinde hilafete bağlı olan cemaati büyük binalara sahiptir ve bunları Allah'ın desteğini bir göstergesidir. Dünyanın hangi milleti ve dinine mensup olursa olsunlar, Allah-u Teala hilafete mensup olanlara bu milletlere ve din mensuplarına İslamiyet mesajını göndermeyi nasip eyledi. Biz her gün bunun manzaralarını seyretmekteyiz. Almanya da onlardan ülkelerinden bir tanesidir. Bu ülkede de hilafete bağlı olan Ahmedilere Allah-u Teala hilafetin feyizlerini her zaman gösterdi. İşte 1-2 gün önce burada işte 5 kat olan bir koskocaman bina 1,7 milyon ile euro ile Ansarullah ve Lajna bu binayı satın aldı. İşte o zaman Kadiyan terk ederken sadece bir rupi bırakıp gitmişlerdi. Ve bakalım bunlar nasıl sistemi yürütecekler demişlerdi. Ama bugün bakın
cemaat değil. Bu cemaate mensup olan sadece bir ülkenin iki zeyli tanzim yani iki yan kuruluşlar Lacna ve Ansarullah onlar bu kadar bina bu kadar büyük bir parayla 1,7 milyon euro ile aldı. İşte ama bunun tersine hilafetten ayrılanların onların merkezi sistemi kalmadı. Tamamıyla paramparça oldu. Onların hiç merkezleri kalmadı. Onlar artık onların ne zaman onların içindeki temiz olan ruhlar hem o zaman hem şimdi ne zaman onlar bunun farkına varınca onlar hilafete geldiler ve gelmektedirler. Dünyada nerede İslam tebliğ işi yapılıyor ise bu hilafete bağlı Ahmediler vasıtasıyla bu yapılmaktadır. İslam'ın adı lekelenmekte. Bunun için çabalar sarf edenlere karşı mubayin cemaati yani biyet edenlerin cemaati İslam'ın güzel öğretisini ve sevgi öğretisini yaymaktadır. Bazı çok ilginç olaylar meydana gelir. İnsan şaşırır. Allah Teala nasıl insanlara Ahmediyete getirdiğini ve hilafete olan desteğini gösterdiğini görünce insan şaşırır. Sadece cemaatin doğruluğu değil. Bununla beraber hilafete olan desteğini Allah Teala göstermektedir. Böylelikle Allah Teala saadetli olan kimselerin gönüllerini, göğüslerini açmaktadır. Ben işte bir iki olaydan bahsedeceğim. Nijer Afrika'daki bir ülkedir. Afrika'da bir ülkedir. Oradaki murabbimiz yazıyor. Biz işte yeni Ahmedi olanlardan işte bir eğitim dersi yapıyorduk ve onlara 10 tane imam da çağrıldı o ders için. Orada onların bir chief yani oradaki bir kabile reisi de geldi. Onlara soruldu efendim bu imamlar için bu mahsus bir derstir ama siz niye geldiniz? O dedi ki efendim ben aslında biliyorum bu imamlar için bu klastir, bu sınıf veya bu ders imamlar içindir. Bir imama ben bundan haber verince o bana dedi ki yok gitmeyeceğim çünkü buradaki bu gayri Ahmedi alimlerden bahsetti. Onlar dediler ki bunlar kafirdirler. Onun için ben gitmeyeceğim. Ve ben bunu duyunca dedim ki bunlar Ahmediler kafir mi? Bunlar nasıl kafir olabilirler? Bir de ben bunlara buradaki çalışma izni verdiğim köy içinde eğer onlar kafir ise ben iki misli kafir oldum. Onun için ben çok üzüldüm ve çok dua ettim o gece. İşte bakın insanlar zannederler ki bu Afrika'dakiler bunlar cahil insanlar ne bilecekler. Ama bakın insan saadetli olunca kalbinde Allah korkusu olunca o insan diyor ki ben diyor Allah'a çok dua ettim ve Allah bana yol gösterdiği için böyle ona yalvara ben uydum. İşte bakın bu öyle bir şeydir ki büyük alimler de bunun farkında değiller. O sonra yemin ederek dedi ki ben rüya gördüm ki benim evime yıldızlar indi ve onun arkasından da ay indi. Ben onları görmekteyim. Ama onlarda hiç aydınlık yok, hiç nur yok. Binden beri gökten bembeyaz elbiseler içinde bir kişi benim evime indi. O evime iner inmez yıldızlar ve ay nurlandı ve bütün evim bu nurlandı. Ve benim kalbime bu böyle kalbime çivi gibi çakıldı ki bu işte Ahmedilerden birisidir. Ben ona diyorum ki sen Ahmedilerin murabbisi misin yoksa misin halifeleri misin?
Bu onun ben bundan sonra benim gözüm açıldı. Bunun üzerine Murabbi Bey ona birkaç resimler gösterdi ve o yemin ederek benim resmi, yani şu anki Huzur'un resmi üzerine elini parmağını koydu ve dedi ki bu kişiydi o gökten inen ve bundan dolayı benim evim nurlandı. Gambiya'dan Murabbi Bey yazıyor, Usamba diye bir köyde bir tebliğ edilince Vadel Mesih Aleyhisselam'ın geleceğinden bahsetti ve biat şartları okundu. Bunun üzerine köy imamı ve oradaki ilerlemedenle ilgili bir kurul başkanı dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Mehdi'nin geleceğinden bahsetmişti ve bugün ilk defa bunu gerçekleştiğini duyuyorum ve ben Ahmedilerden zaten çok çok etkilenmiştim ve Ahmedilerde bir güç vardır çünkü bunlarda hilafet vardır. Onlara şu anki Hazur'un resmi gösterilince dedi ki ben bu kişiyi her gün televizyonda görürüm. Onlar aşağıdaki 350 kişi diye onlar hepsi biyet etti ve Ahmediyete katıldılar. Onlar ise uç yerde Kur'an-ı Kerim'in tercümesini görünce dediler ki işte Ahmediyet aslında gerçek İslam'dır. Başka bir fırka, bir grup bu firkaya bu saadet nasip olmadı. Ve dediler ki inşallah biz Ahmediyeti sapasağlam biz Ahmedi olarak kalacağız ve hiçbir zaman geri adım atmayacağız. Bu Almanya'da Hanao'daki caminin açılışında oradaki yerel halkı farklı tabakalarla ilgili insanlardı, politikacılar vardı, iş adamları vardı, öğretmenler ve diğer sair türden insanlar vardı, kadınlar, erkekler. Onlardan birçok kişi görüşlerini bildirdiler. Bir kişi dedi ki ben birçok Ahmedi'yi tanırım ve ben zannederdim ki Ahmediyetle ilgili birçok şey biliyorum. Ancak halifenizin sözlerini deyince ben halifenizin sözleri beni etkilediği gibi hiçbir şey beni etkilemedi ve ben İslam'ı gerçek manada şimdi anladım. İşte bu Allah'ın lütuflarıdır. Hilafetle ilgili olan. Ben aciz bir kuluyum. Ben kendi içimi çok iyi biliyorum. Benim hiçbir özelliğim yok. Ancak Allah-u Teala hilafeti destekleyeceğine dair söz verdi. Ve o kesinlikle sözlerini yerine getirendir. O hep hilafeti destekledi ve ileride de destekleyecektir. Vadel Mesih Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi bu ikinci kudret Allah'ın koyduğu kudrettir. Bunu işte kendi kim imanını sağlam tutarsa o bu ilahi destekleri hep görecektir. Onun için imanları sapasağlam tutun. Hilafet-i Ahmediye ile sımsıkı bir ilişki içinde olun ve üzerinize düşen farzlarınızı yerine getirmeye çalışın. Çünkü Allah-u Teala hilafetin sözüyle beraber bazı görevler de size verdi. İlk devirde dünyaya çok düşkün olunca insanlar bu hilafet nimeti onlardan alındı. Allah-u Teala bu sözü bu ikinci devirde inşallah hep devam ettirecektir. Ancak
dini dünyadan üstün tutacağım sözünü yerine getirmeyen insanlar bu hilafetin bereketinden faydalanamayacaklardır. Ve bu hilafet nimetinden feyzlenemeyeceklerdir. Allah-u Teala hilafet vasıtasıyla korkuları huzura ve barışa çevireceğine dair söz verdi. Ancak bu sözler Allah'ın haklarını ödeyenler hakkında gerçekleşecektir. Ve bu ilk hak, ilk hakkı yabudunanındır. Allah'a ibadet etmek. İşte Allah bu nimetten faydalanmak istiyorsanız Allah'ın ibadet hakkını ödeyin. 5 vakit günlük namazınızı en güzel şekilde kılmaya çalışın. La yuşrikuna bir şeye buyurdu Allah-u Teala hilafet ayetinde. Hiçbir şey bana ortak koşmayacaklardır. İşte bu dünyada insanın birçok tercihleri vardır. Özellikle bu gelişmiş ülkelerde materyalizm ve maddiyet çok ön plandadır. Birbirine yarış halindedirler insanlar maddiyat için. Dünyevi çıkarlar burada ön plandadır. Onları elde etmek için insanlar yalan söylerler. Bu da bir nevi şirktir. İşte bu tür insanları hilafetin nimetinden gerçek manada feyzlanamazlar. Buradan Almanya'dan birisi bana mektup yazdı ki onun tabiiyeti bir kişi vardı. O her şeyi anladı. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın doğruluğunu da anladı. Tebliğ eden kişi ona sen biat et, niye biat etmiyorsun dediğinde o dedi ki ben Ahmediler tanırım, bazı Ahmediler tanırım. Onları vergi ödemezler, yalan söylerler. Başka da yanlış işler yaparlar. Ben bunları hiçbirisini yapmıyorum. Ben hem vergi öderim, taksi sorarım, onu da ne kadar hakkım ona onu da hakkıyla o işler yaparım. Onun için ben onlardan daha iyiyim. Ben bu inanışları bildiğim halde, bu doğruluğunu bildiği halde ben cemaate katılmayacağım. Hazır diyor ki onun cevabı %100 yanlıştır. Çünkü o Allah ve onun peygamberinin emrini yerine getirmemek suretiyle kendisi suçlu duruma düştü. Allah-u Teala ona bunu diyecek. Sen hakikat gördüğün halde bazı kişiler görünce o hakikaten sen uzaklaştın ve benim emrimi tabi olmadın. Ancak bu şekilde davranan Ahmedilerde iki misli günah işlemektedirler. Onlar hem Allah'ın lütuflarından kendileri mahrum kalmaktadırlar, hem diğerlerini Allah'ın lütuflarından mahrum etmektedirler. Ve böyle kimseler için Mesih Aleyhisselam dedi ki bana isnad olduktan sonra benim ismimi lekelemeyin buyurdu. İşte vadlen Mesih Aleyhisselam'ın adını leke süren insanlar hilafetin feyzinden hiç bereketlenemezler, feyzlenemezler. Böyle insanlar kendilerini sorgulamak zorundadırlar. Yani bunun gibi işte cemaatte çalışanlar ve cemaat görevlileri de ben diyorum ki sizin işlerinizdeki bereketler ve yaptığınız hizmetler bunlar hepsi bir tek hilafete bağlılığınızdan dolayıdır. Bundan siz ayrılınca bir zerre kadar hizmet edemezsiniz. Eğer bazı hizmetlerinizin güzel neticeleri varsa ve bazı kimseler onu dünyevi ilimlerine veya çalışmaların neticesi zannediyorsa o sadece hayal dünyasında yaşamaktadır. Din için yapılan hizmetlerde
hilafetten ayrılınca zerre kadar bereket göremezsiniz. İşte hilafetten ayrılanların sonunu siz gördünüz. Onlar da bunu gördüler. Onların git günden güne sadece azaldılar, merkeziyetleri kalmadı. Onların nizamları desteksizdir. İşte hilafete olan sevgi ve itaat neticesinde Allah'ın lütufları inmektedir. Ve güzel sonuçlar ve meyveler ortaya çıkmaktadır. Çünkü bu ilahi nizamdır. Allah'ın kurduğu nizamdır. Onun için şimdi dini hizmeti için Allah-u Teala her çabayı hilafete bağlamıştır. Onun için eğer bir görevli içinde eğer benlik gelirse ve o veya kendini ve ben bunu yaptım derse o çok istiğfar etmeli. Çünkü cemaatin ilerlemesinde ne alimlerin ilmi ne akılın aklı ne de dünyadaki dünya ilimlerinde uzman olanın uzmanlı bir işe yaramaktadır. Eğer bir aklı veya uzmanın mahareti cemaat işlerinde bir netice göstermekte ise bu sadece Allah'ın lütfu ve hilafete olan bağlılıktan dolayıdır. Çünkü bu bağlılıktan dolayı Allah-u Teala bu meyvelerin güzel meyveler için söz vermiştir. Dünya düşkün olanlar dünya işlerinde ilim, maharet, uzmanlık belki işe yarayabilir. Ama cemaat işlerinde özellikle cemaat işlerinde insan kendine hilafete tabi etmek zorundadır. Alimlerde ki onlar vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenlere, yeni iman edenler, gençler, çocuklara hilafete gerçek manada hilafetin idrakini sağlamak, onlara bunu idrakini sağlamak onların vazifeleridir. Cemaat görevliler de bundan sorumludur. Bazı görevliler seçildikten sonra kendilerini ohdedar yani görevli de kendilerine bir görev alırlar ama dinden hiç haberleri olmaz. Onlara verilen o görevlerini bir dünü bir görev gibi zannederler, bir makam gibi zannederler. Birileri bana geldiklerinde ben cemaatte falanca görev benim elimdedir dediğinde ben ona diyorum ki hayır bende şu makam vardır, bu görev vardır deme. Ben falanca hizmet sürdürmekteyim de. Çünkü eğer Allah-u Teala sana bir görev verdiyse o zaman ihlas, vefa, ilmi ve takvasını da ilerletin. Öyle görevliler vardır ki onlar kendi önemlerini hep vurgularlar. Ben görevliyim derler. Ancak hilafet söz konusu olunca senede bir kere hilafet gününü kutlarsak işte vazifemiz yerine getirmiş olduk zannederler. Ben önce de bir keresinde demiştim ki Hazreti Muslim Maud'un bir sözüne dayanarak demiştim ki cemaatin hilafet üzerinde vurgu yapması ve hilafetle olan ve hilafetle kişisel ilişkiyle ilgili bu konuyu sık sık ne kadar vurgulanması gerek varsa cemaat onu yapmamaktadır. Şimdi ben dedim için işte
konuşmalar Jalsa'da yapılmaktadır. İşte kim bunu sağlıyorsa o kendi durumlar içinde kendi iç durumlarında değişiklik görürler. Geçen hafta Londra'ya Kanada'dan ve Amerika'dan 200-300'e yakın huddam geldi. 3 gün orada kaldı. Yeni Yahudi olanlar da vardı onlarla. Görüştükten sonra onları tamamıyla ihlasları ve vefasları durumlar değişti. Bunu görünce insan çok şaşkın kalır. Gittikten sonra da onlar bunu tekrarladılar ki biz hiç namazı terk etmeyeceğiz. Cemaat hep bağlı kalacağız ve hilafetle hep ilişkilerimizi sürdüreceğiz diye tekrar söz verdiler. Bundan önce onları ne kimse onlara hilafetle olan ilişki nasıl olmalı kimse onlara anlatmamıştı. Şüphesiz kişisel mülakat, görüşme neticesinde her iki tarafta sevgi de ilerleme olur. Ancak birçok vakalar bir kur anlatınca hem alimler hem cemaat görevlileri cemaat içinde ara sıra anlatırlarsa bu imanlarının sağlanması imanlarının parlanmasına neden olur. Nurlanmalarına neden olur. Bazı görevliler hilafetin temsilcisiz diyerek kendi önemlerini ortaya koyarlar. Ben hilafetin temsilcisiyim derler. Ve bu görevliler içerisinde hem erkekler var hem lacna da vardır. Lacna'nın görevlileri de vardır. Ancak hilafetle olan bağlılık meselesini onları gereği gibi insanların kafalarına yerleştirmediler. Eğer bu görevliler hilafet ilişkisini ve hilafetle olan bağlılığının önemini vurgularlarsa kendi önemleri kendiliğinden ortaya konmuş olur. Bu alimlerin görevidir. Bunun içinde murabbiler de dahildir, cemaat görevlileri de dahildir veya din bilgisi olanlar dahildir. Onlar halifenin elleri ve kolları olmalı. Hem kendi amellerini halifeye tabi etmek ve hem diğerlerine bunu anlatmak onların vazifeleridir. Bir kere bize anlattık ki bu yeter demek tamamıyla yanlıştır. Sık sık bu vurgulanmalı. Hazreti Muslim Maud radıyallahu teala anhu bu konuda murabbilere ve alimlere şöyle der. Her mümin dinin derdini taşıyan her mümin ve silsileli cemaatle ihlaslı olan her mümin ve Allah'ın cemaatinin güzellikle onun yayılmasını isteyen ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında İslam'a nasip olan izzetinin tekrar İslam'a nasip edilmesini isteyen kimse ve vaadilen Mesih aleyhisselatü vesselam'ın çabaları boşa gitmesini istemeyen kimse hilafete öylesine bağlı olmalı ki o insanlara hilafetin önemini anlatmalı ve bu nimetlerinden paylarını almalı. Bazen bir düğünde insanlar kendi işte alimler o kadar bunun önemini sık sık vurgulamalı ki bu en zihni çok
zihni çok geri zekalı denebilen bir insan bile bunu anlasın ve bunun bereketini ve önemini anlasın. Allah bize nasip eylesin ki biz de bunun hilafetin bereketlerinden faydalanalım ve bu şeyler biz anlayalım, bu nimeti anlayalım. Hilafet gününde sadece işte vefalarını bildirmek, efendim hilafet günü mübarek olsun diyerek kendilerini kandıranlardan olmayınız. Allah dilediği şekilde bize hilafet nimetine sahip çıkmayı nasip eylesin. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.